Akihom e. Lungsetna kihom e. Chitin le namtin dingin. Chitin le namtin dingin. Phatthei phung chu pah uvin. Phatthei phung chu pah uvin. Lal loupi chungnung ahi. Lal loupi chungnung ahi. Chonse lunggenthei lengvai. Chonse lunggenthei lengvai. Lungsetna gam nom chang un. Lungsetna gam nom chang. Thisan thengtah a eilhat jal un. Thisan thengtah a eilhat jal un. Adei jouse hung uvin. Adei jouse hung uvin. Vangphat kihom pet ahi. Vangphat kihom pet ahi. Lut uvin gam nom a chun. Lut uvin gam nom a. Na chonset jouse pouvin. Na chonset jouse pouvin. Ngaidam inte lungset in. Hallelujah. Ngaidam inte lungset in. Chonse lunggenthei lengvai. Chonse lunggenthei lengvai. Lungsetna gam nom chang un. Lungsetna gam nom chang. Thisan thengtah a eilhat. Adei jouse hung uvin. Tepna gam chang dia gotsan. Sopi gam mang kit dan lou. Kouna o Thisan thengtah a eilhat jal un. Adei jouse hung uvin. Mangpha kihom pet ahi. Lut uvin gamnom a chun. Nachonset jouse pouvin. Ngaidam inte lungset in. Chonse lunggenthei lengpa. Lungsetna gamnom chang un. Thisan thengtah a eilhat jal un. Adei jouse hung uvin. Tepna gam chang dia gotsa. Sopi gam mang kit dan lang. Kouna o chu ngai jingin, amen. Canaan Pakai chu ahi. Chonse lunggenthei lengpa. Lungsetna gamnom chang un. Thisan thengtah a eilhat jal un. Adei jouse hung uvin. Kipa ong ei kaja tai. Vah loupi kamu phat in. Vettah in lung-ol eipe. Hatna thisan kachang tai. Hallelujah. Chonse lunggenthei lengpa. Lungsetna gamnom chang un. Thisan thengtah a eilhat jal un. Adei jouse hung uvin. Hallelujah. Amen. Kinepna gam kagel chim poi. Mipi hoi bonchauvin dingkhom tauhite. Inepna gam kagel chim, leilung donna gal lam. Hinlai lungdon meipi noiya. Pel tange kana gam. Leilung don Pathen thutheng mun khat in simdoh masapen kate. James bung 4 chang 7 le chang 8 na chu in sim inge. Chuti ahijeh chun nangho Pathen thon nungun, ahin Diabol vang chu lethuh jiuvin, chutile nakom uva konin jamang tante. Pathen kom naijun, chutile ama nangho kom hung nai ding ahi. Vo michonse ho, nakhut suthengun, chule lungtho nei ho, nalungsung u suthengun. Pakai mitmua kisunemun, chutile aman nachoisang dingu ahi. Athutheng isimnauva Pathen in ibonchauva dingin phatthei bohpeh tauhen. Tuni nikho 1090 chan tanglou hela lhagao meitei ho tilkhou jing thei koi u Pa Pathen thangvah neipeuvin, chukit le tuni ikimanchahna dingu program simlhahna nei inge. Tunia taona eilamkaipi dingu hi Pastor Ngamlun hung hintin, Pathen vahchoi la eisahpeh dingu hi Pa Gigin, GMFDI, nungah Thempi Hoi, chukit le Pa Ngamlal, Pa Ngamlal hi taona lamkaipa in phat in lah tengle ahin sah ding ahi. Chuchu tuni ikimanchahna dingu program chomlama kahin simlha hintin, tuin taona ana nei utin. Tuni chan geiya tahsa lhagao dam neipeh uva, nikho 1090 chan eimaho hatman, eimaho phatman ahilouva, Pathen mi ngailutna vanga tuni chan geiya kalsong jing thei koi u Pa Pathen hijeh in ama, Pathen koma kipa thu seina ana nei utin. Anina hin Pathen namanchah a lhacha ho dingin tunin taona ana neipi kit uvite. Kidemna kiteitopna hi asang cheh cheh jengin thuphon in jong aseiyin, nakidemna kiteitopna hi adan dan a um ding ahi ti ati bangin, Pathen thutim ho aguilhunna jong hintin, hijongle mihem hina thoh lal um in chu jouse hi athoh jou theina dinguvin ibol thei sun u lhachate ding hin taona ana kom uvite. Chukit le Pathen thupeh init jou jing theina dingu tahsan chate jousen, laimun a hung henlang, online a hihen lang, hijongle ibonchauva Pathen thupeh hi init jou jing theina dinguvin tunin khat le khat jong nakitaopeh tou te. Chukit le tuni program te ho lolhing tah a Pathen in eimapui uva ichai theina ding toh ichengse hin taona ana nei utin, tao chaina chu keiman hin nei tange, tuni bonchauvin ana tao tau hite. Hallelujah, hallelujah. Ka kipah uve Pa, nacha nei ngailut nau, nei lungset nau, nangma nei chan jal uva nang sunga kipa thu kasei nati ho hi in. Chukit le malama ka program ti ho, nangma nei puihui ding ngaicha ka thumna ka taona ka dei ka ngai ka thum ti ho jouse lungset nei sanpi uva phatthei nei bohpi uvin tia hetna chu athisan mantam tah ilhatdoh Nazareth Jesu na mina kahung tao khom uve. Amen. Tun program abana chalui tin Pathen vahchoi la sa ding Pa Gigin GMFDI aman hung sa masa pen in tin aman hin sa jou le aban jom dinga nungah thempi hoi amani phat na piu hite. Hello, hello. Hello, kipah in, tunia ama vahchoi thei kit jin ka kipah in. Tunia nangho na thumpi na nau ka ngaicha in ka nu hi dammo, junlhum vei ahin, tulai ho anatna asangin, na jong atong thei ji hin, hai to, ka loinu in lou ka lhou ji hon in, hijeh chun ka nu ya dam thei na dingin nei thumpi uvin ti chu achaina ka sei kit mai. Tuna vahchoi la hin sa tang kate. Pathen thangvahna dingin hibang lom ngailut ti la in sa in. Pathen vahchoi la ngaitah tah in sahdoh peh u. Pa Gigin GMFDI ahin, nungah thempi hoi, amani chunga kipa thu isei uvin, amani jal in Pa Pathen thangvahna ipeh uve. Tuin program aban hana chal kit uhitin, tunia taona eilamkaipi ding u Pastor Ngamlun, Pathen phattheiboh chang pumin phat hin la intin, aman phat hin lah sunga hi Pathen vahchoi la sa dinga Pa Ngamlal jong hin kou ding kahin hetsah e. Hallelujah. Amen. Kipa umin, tuni in jong Pathen in ama phatna noiya kisukhom theina lai dingin, athupeh ho ijui theina diuvin damna tamtah kichoh jou hilou ho phat mantam, damna mantam eipeuvin, lungmong tah in insung mite ho iche inam sunga chilai mun hin phanom tampi um jongle hin pha joulou, ahin phah lalmana lungoimo tampi um jongle, tuni in jong ahin phatei cheng ho, Chulai a nute pate ho nahiuvin, chule online a hung pang ho, amasapen tah in, tuni a namasang uva hung ding thei a ka um toh kilhonin nachung cheh uva kipa thu kaseiyin, Jesu minin chibai kahin pe cheh un ahi. Tu masang phat phabep khat na hin kahung thei jep tapon. Ka ummo jeh in ting katin. Ka ummo jeh in kakisukhan. Hijeh hin hospital a jong chomkhat ka um in, Doctor Pu Hegin le aloi ho jong kaga suboi chengin, amaho jong kiseimo tah in pung 3 set eiboipi uvin. Tuni in amun a jong chun kipa thu kasei nan, amaho chunga jong kipa thu kaseiyin, insung mite ho, tahsa tibukim lou hi holdoh thu ding dan khat a khun kana ngaiton. Abai dan dan chu ikoma kikipoh lele ahin. Chomlou kah in kei jong kakhut manmo kakiso dehchet in, kahung phatdom phat in, nikhat ni chun Lulun toh ka in a kakisuto lhon in, ka table fan u kisuh lou jeh in, kana bol le ama hung kit in, kakitho lhon in, ama avei lang chat thei, kei kajet lang chat thei, kasem lhon le kisem chai thei talou. Mi ni kahi lhon khut ni. Ama avei lang chat, kei ajet lang chat. Ano phah dan chu ahahsa lheh jengin, tuni in kangaito le December a hung pengdoh ho, noise tah a ga hou ding ho hi ivet le, tuni in jong ka insung mite, kasopite ho, kanu kapate ho, teh nung voi nung in jong akot akihong nalai e ti hi kaseidoh nom in, chingthei tah in Pathen a kingailu in, thucheng mandan ho them dingin avel in ikiseipeh kit nom uvin. Sam lekhabu khatna a, migiloute thumop banga chon louva, michonse ho lamlhah a jong ding le lou, mi jontai nom ho jong toukhompi lou mi chu mi nunnom, atin. Hiche hi ami nunnom ding hi i insung uva hin kihol le aum nadem? Tunin avel in hiche laiya hung kalsong nu le pate ho ahin, online a um ho jong, ibonchauvin iga ngaito kit diuvin thumakai tabang in kaga seidoh nom in. Ihin dan ho hi mihem hina in akilhin lou dan dan chu, mi khat in, iloi igol khat in, ingailut khat in, ithei nom lou khat chu, hoitakeiya ikoma iseiset le, ahin seiset khu kikipah mama jeng, ilungdam mama jeng, ahivanga ihet lou kah a khu, ilungthim phalai jouse jong asuhset hi chu. Tunin i insung u jong, hiche tabang nikhat ni phat masa tu masanga kadin a chun, ilhoh u hi lhoh mantam, jahlou lai apang langkhat um nalai e kati ma hile. Tunin jong gel phakit u hitin. Pakai Pathen itahsan uva, Pakai aw ijah uva, kum 3 hung lhing ta. Abitah a ihin tahsan uva kon hilou, a-aw ihin jah uva kona jong kum 3 lhing ahitan. Taona ihin man seseu jong hi jing le thai le kum 3 lhing ding hita chu. Ahile ichan geiya chu step ina lah tauvam? Tunin geldoh phakit u hitin. Hijeh chun tahsanna thudol iseidoh nom uvin. Hijeh a chu amasapen a chu Sam lekhabu khatna a chun, migiloute thumop chu ipi ahidem? Ahiloule, michonsete lamlhah chu ipi ahidem? Mijontai nom ho chu itobang ho chu ahidem? Amasapen tah in ilungthim uvin ana gel u hitin. Hoitakeiya sopite, u le naote, nu le pate ho, Mi khat in na koma khat chu phatecha aseiset thei a ahile, nang toh na kikhen phat le, nang jong chu na seiset ding ahi ti chu ana kihet in lang. Hile chun, nangin jong ama koma chun mi seise tapon natin, na seiset lou phat le nang jong na kiseise ponte ti hi thumakai tabang in ijang nom uvin. Ajeh chu i insung u hi kiphat lam jong aum tan. Ahivangin ipi kisei jongle apha hi apha ahin, ase khu ase ahi. Seijui te hon kum 3 le lha 6 seh hi Pakai Jesu toh akivop un. Ahijeng vangin Pakai a kona lhagao chu amaho a aum lou lai jeh in thil kidang bol tampi amu uvin. Thil ma bol amu keu u hilouvin. Changlhah pheng nga le nga ni a mi 5000 avah uva jong chu ane uvin. 4000 avah uva ni in jong ane uvin. Tuipi kinong aphothip in jong, huipi kinong aphothip jong ahe uvin, ajui un. Tui chunga Jesun lam ajot in jong, akilhonpi jing u ahi jeng vangin, joumi isah ho chu midang hilou. Seijui ho. Mark sut Kipana Thupha a 14, 11 chu ve leu chun, Jesu Christa na thi thina a ka thi ding, na hin hinna a ka hin ding, kiha asil Peter chu kiche tah in asei in, kigaosap in, kiha asil e ati chu. Seijui dang ho chun chuchan seilou chu, tunia jong Pakai nung ijui nau le, Pakai aw ijah nauva hi, ama lhagao toh thu a chu ipan phat ten lou u le, ihahsat diu ahi. Ngailut Johan a chun, Pakai Jesu leiset a alen laiyin, bung 4 lang chu ve leu hen, Samaria numeinu toh akimuto thu akisei in, akihoulim lhon in, ahile, Pakai Jesu hi, kei a kona hin, na koma thusei tui thum hi koi ahi hele chun, ati chu. Ama kom joh a na thum ding, akihoulim lim lhon le, Samaria numeinu chun, Messiah hung kit ding chu kahe nave ati le, Jesu in, tua na kihoupi ama hi kei chu kahe ati chu. Asei phat na chu numeinu chun atui bel chu adalha in, khopi sunga ache in, Messiah kamu tai, kachondan jouse ahedoh tai ati chu. Pathen loupi hen. Tunin i insung uva kum tamtah ibolkhel ho jouse eisuhchet got phat uvin i insung inop lou thu ahin. Ahijeng vangin anom lou tampi um jongle, Jesu a hinna nom a, Jesu a lung-oi dinga, Pathen toh chenkhom anom e, ti thei cheh dinga, insung mi tamtah, hiche lai Manipur sung keu hilou, India sung keu hilou, inam mite, foreign chana um hon jong, Jesu aw ahet thei a, ama chu huhhingpu ahi ati tah jeh in Pathen chu loupi hen. Tunin jong ka insung mite ho, bolkhel naisai lou hiuvin ahi tunin, koi tabang khat te chun, ahelou angol iti diu ahin. Ahivangin, mihem pen dol in, ingol masat sangin, ilim masat le aphan ahi. Langa hin, suhchet ding alou theilou khat hung umin, ina jah soh kei diu, ina mu soh kei diu hin, video khat abang chomkhat hung viral kit in na jan lha chun. GMFDI Practice League kiti video chomcha hung viral in, hichu TS Hegin Haokip kiti pan ahin su viral ahi na. Hiche chungchang thua hin, a insung miten amu uvin, phamo asa uvin, nomo asa uvin, hichun apa hin, hiche chungchang thua hin, jou abol u, ahilou lou viral sah jeh uva chu hiche hilchet ding, apohnat jeh a chu, apohnatna thu hilchet dinga hung ahi. Chea chu apa phat kahin pe ding ahin, hiche TS Hegin in a message hin sim, hin jih hi hin sim lhang kating, kahin sim lhah jou jou le apa chun, phat hin lah ding hinte. Chinkholam le Thanglensei kichepna video leak. Chinkholam le Thanglensei in thilha bol, kaobol, gambol ahi tia mipi alhep chavei ji lhon khu bol thu, sem thu ahi. Hiche video hi aki practice nau leak video ahi. Chinkholam le Thanglensei hi nam gollhang hon achan lhon dia lom, capital punishment napeh diuva lom ahitai, hitia hi ahin sun hi, a insung miten amu uva chu apohnat behseh jeh a chu apa hin hiche chungchang thua hi houlimna nei nom in na, hichun tun apa phat ana piu hite. Kipa ume. Tuni nikho hin, tuni nikho hin, tumasang chun WhatsApp group la ho jouse ahin, keiho insung damlouna le, damlouna jeh le, hilai muna damna kahung kimu jeh u hin, WhatsApp group ho ahin, nasatah in hilai mun damna le evangelist teni chunga gihna thu ho, kei jong hin phone hi phat jousen kachoi poi, jania phone kaga vet na hile WhatsApp group ma hi kaga mu phat chun phamo kasa lheh jengin, ken jong anoiya chun hichea, GMFDI ho aki practice nauva hitabang dik ahi, thothu dinga gel a hitabang, hin gel a hitabang hin post ho hi koi nahiu ham. Athu hin hetchen nom ahile, ananu dinga apa keima kahin, nahetchen nom uva ahile, athu hi kichen tah naseichen lou uva ahile, athu vang hi kimo thipsah lou ding ahi tin kei jong hin. Group tamtah kajao pon, Eimi News kiti group khat bou a kajao ahi. Hichun chulai a chu kaga post ahi. Hijongle tuni nikho a kaseidoh nom hi, kachanu hi, in a hi, inchen, louchen dol a hin, inchen genthei kihi jeh hin, dammo veiset akitoh teng le hin, gangchal hin doctor mun lou le ai mun hi akijon jou ji poi. Hilai anaitom lai kium hipon, keiho kaumnau hi Leimata Kuki mun khopi a um kahiuvin. Hichea kona hichan hung lhunna dinga hi, bhara jong hi gari khat i reserve ma hile, 5000, 6000 chu kilut ahi. Hichang chu neilou te a dinga chu, hichang ho jouse jong chu hin suhtoh ding, chuteng le doctor mun hung lhun teng le asanga tamjo chu hin suhmang kit ding kiti chu eiloi in kijou ji lou ahi. Kachanu jong hi adammo in, hichun hapta khat tilang ho hi sot tah khat e thoh a, jan jongle hai thei talou, imu thei louva, hitabang tah chu hinkho man phat hin vei khat hi, keiho lhang, Leimata KKL ambulance hi kahin reserve uvin. District Hospital a kipu in, chuteng le doctor mun dang dang a kipu in, ahile oxygen a atohpi uvin, hiti chun hapta khat hapta ni um in, 10000, 20 lang kisumang in, ahile ahung phadom tai tiuvin recharge in bol uvin, akikile kit na hile, in a i um ahile, hapta khat kalval phajou ji lou ahi. Jan le, hita chu ama lei dei dei a, anup nup asei a, kah kah le, anu jong hi kah kah le kicha jia koma um ngam ji lou ahitai. Hiche phat jong kei jong kalung adong in, ahile vei khat kahin pudoh kit e. Avei thum nai lai kahung lhun bep e. Hichun vei khat kahin pudoh kit in district mama kapui kit in, chuteng le hospital mun dang a kapui kit uvin. Ahile aphadom tai tia in lang kakile uva lou le ai eipeh ho jouse u chu. Hapta khat ding ahin peh le, hapta khat ani achai le, akichai le hung kipan kit ahitai. Hiche phat in, avei thum nai hin keiho lhang Leimata KKL block, ambulance hi kasei kit in, amahon jong eihin pouvin. Hichea chun thengtah a sei dinga chu hilai mun hung lhun louna dinga chu. Hilai mun hung lhun masang a hi mun dang khat na hi kavetsah ahi. Hospital jong hilou, doctor jong hilou khat na hi na. Kavetsah ahile, ama chun lou le ai mama in pi in, tuin hospital jon uvin lang hile chun dam tante ti hi. Jan thei hi tante ti hin. Hospital kajon uvin, amun a chu alhona ji umlou phat na hi. Chuvang dih thei taponte katin. Achuva chun kakihou uvin, ambulance mama chu hilai mun hi kahin jotpi u ahi. Hilai mun tah chu, kithi ding ham, kidang ding ham tia lungdon tah a hinkho kiman lai tah a, hilai mun a u le naote ho taona jal le evangelist te ni Pathen umpina jal in kachanun jong asunga lhagao bo ahilou le thilha kaose natong dihlou ho, taona jal a konin damna ahin mu in. Aman damna amuna chunga hi, hitabang damna amuna chunga hi, amanin gihna le, ahilou vaile, hitabang thuphalou tah namsung kitomona thei hin seidoh ho hi kagel ahile, kapohnat ahi. Hijeh chun tuni nikho hi, apa keima tah kahin, kachanu hi, keima tah tilou va jong, KKL a, ambulance driver pa hi, chuteng le an kilhonpi mi jong um nalai hi. Chuva hi tho thu ahi, hiche aki practice nauva, hitabang thu hung kiseidoh a, ahilou vale, aga nui ho, abol ho, ko vetna hile, tho thu ding dan a nasei u ahi. Tho thu hi naisai lou ahi, amaho, ave ho dingin nuijat um jongle, anu le pa insung mite a dinga hi. Lunggimna sangtah kitoh a, ipi ti hitam ti lunggel inei jing lai a, hilai mun a damna an pe pa hi, kakipah behseh in hijeh chun, hilai mun a, evangelist teni chunga jong kipa thu kasei in, akikhom mipi ho chunga jong kipa thu kasei in ahi. Hijeh hin tuni hin, hitabang ahin sodoh pa, T.S. Hegin Haokip iti hon, athu ahetchen lou jeh a ahin so ham. Ahilou vaile, ama jong hin, setbol ding mong mong ti hi lunggel anei ham. Hijeh chun tuni nikho apa keima tah kahi, kachanu hi tho thu bol thu ahipoi. Hijeh hin ama jong hin thengtah sei dinga, tuni nikho a hi, hilai mun a, hitabang avel a, ama chungchang, YouTube a ahung thah, viral kit na, hinkho aman ho hi agel ahile, ama hung apohnat ahi. Ahijongle tuni nikho hin ama hilai mun a um tapon, nidanga hospital in lhut na hile, in lang ikile le hapta khat kalval dampi lou nu chu tu hin, mun chom, gam chom a natong in um in, lha li lha nga lang hitan, adammona thu jong kija pon, hijeh hin, avel in Pathen thangvahna, Pathen loupina chang hen lang. Tunin hilai mun kidem dan ho hi kagel ahile, hilai mun a hin kihung le mi um taponte tia kagel ahile, tunin Pathen jal in, Pathen in, mi hija ina kou khom uva, hiche lai mun a hitabang kei jong phat kaman thei jal in avel in Pathen kathangvah in ahi. Ajeh chu, Pakai Jesu leiset a len lai jeng in jong, atahsan ho sanga chu, atahsan lou chu mi tam mama jeng ahi. Achung uva engse ding le, ahilou vale, ajouse ding mi tam mama ti chu Bible a kon in jong kichen tah in mu uvin. Hilai mun kidem dan ho hi kagel ahile, pohnat aum lheh vang hin, Pathen hin vannoi leiset pumpi, hamma pauma, mi jouse hetna hi, hilai mun hi, atun sang nom hinte ti hi kalunggel khat na, keima gel dan a hung kilangdoh khat um e. Hijeh a hi, hitabang, ama dou ding le, hilai mun dou ding le, hilai mun seise ding mi akisep louva, thilpha seh seh chu ache ahile, thilpha hina pa chu kilangdoh lou ding hi ahi. Tuni nikho a hi, hitabang amaho dem ding hung kondohna pa hi, agam hi len cheh, len cheh, akeh len cheh ahi, Pathen loupina phondohna mun ahi ti pa hi vannoi a het theina ding ahi. Hilai mun hi, Pathen in ahin, hitabang amaho dem ding le amaho seise ding hung kigong hinte ti pa hi, keima lunggel ngaidan le, kamudoh khat chu ahi. Tuni hin mi tamtah in dem hen lang, ipi sei hen lang hijeng jongle, Bible jong hi, eijong hi thengtah sei dinga lhagao mi behseh chu kipoi. Hijeh chun Pathen thu, Bible thu jong kiha het poi. Hijongle, hilai a hi, kaseidoh nom, hilai mun a, kageldoh khat chu ipi ham ti ahile. Gollhang khat, apen a mitcho khat, Pakai Jesun asuhdam a, ahile, asuhdam nikho chu cholngah nikho ahi tin, hijeh chun, houvai puloi ho chun achunga, aman ipi nalo a nadam ham ti ahi. Anu le pa jong adong uvin le, anu le pa jeng in jong ama jong upa tah ahitai. Ama dong uvin lang hiuvin, aman achung thu kisei nante ti ahi. Ahile, anu le apa jong chun hou vaipo ho kichat jeh chun, achapa damna thu chu asei ngam hon pon. Ahile, achapa adoh kit leu va ahile, aman bul lhu alan kam in akhoi in ahile, adam tai tin, avel vel a adoh phat uvin. Ama in adonbutna chun, nangho jong ama seijui nahi nom u ham? Nangho mit hah hiuva, kei mitcho kahin, iti eisuhdam ham ti kahet na hile, nanghon iti dan a nahet lou u ham ti ahi. Hijeh chun ama Pathen a kona hilou hile, hitobang boltheina hi pot ponte, um ponte ti bangin. Tuni nikhon hilai muna kachanu damna ho hi kagel a hile, Pathen umpina mun le, Pathen in evangelist teni amanchah jal a kona bou sohdoh ahin. Hijeh chun Pathen loupi kiphonna mun ahi ti pa hi avel a kaseidoh nom ahin. Mihem hi jal a hi kakipah a, kakipah e hinla, mipi lah a ding khalou, mipi lah a thusei kha behlou kahi jeh hin. Abehlou jong hilouvin, sei khalou kahin, sei ding jong kahepon. Jongle gel tamtah kanei vangin, kaseidoh thei sunsun hichan chu hintin, mi jal a seikhel, seival um le, athuneipa nei ngaidam uvin tin, kakipana jal a hichan le, kapohnatna jal a kahung dindoh ahi, ti pa hi, inam mipi ho jouse mong ahet dinga kahin seidoh ahi, kakipah e. Kipa umin. Tuni ikikhop lou aum mong mong e ti ding ahitan. Eiho hi atheilou, ahelou a, kisei se behseh jong uvin kangaito tapon, insung u hi. Kithungai louna gam in eiphah u ahin. Hijeh chun kingaithem u hitin, ama chu tua hung kiseipa, hin viral sahpa chun nam sepai hon achan dinga lompi tauvin ati ahin, koimacha beh in nam sepai ho commander a lhen jong hipon tin. Ama ngaito se hin kon jong athu alah ding ahipon. Mapu hitiuvin. Hitobang lunggel chu inei theina lai jeh uva chu Jesu jong eingailut uva. Thite ho, nam mite ho hi mi aphalal behseh uvin. Hichea hi kamin loupi kasuhlat loule koi koma kasuhlat dem, atina in kilah u hitin. Puna pu hitiuvin, ahivangin, masang lai in kapa hi neiloute kahi jeh uvin. Neh le chah ho hi acha pou, tukhang in koima achan jong kivei tapon, vohnou pouvin akivei tapon. Kapa hin acha pou, vohnou pou, apoh jia, agajoh jia, keiho neh ding ana hol ji ahin. Chulai tah chun ka u te ho khat kum hei phat le hin tot them in, mi umchan thoh them in, kapa umchan chu athon. Ka upa chanu chu vohcha ahisah in apon bazar a ajoh e, tin aseiyin, mipi ho chu anui aja lheh in. Ahivangin achapa ding chun angaihah in, phamo kasan. Tunin jong ilunggel theina uva, lungthim nei ihina u le, mi cha mi nao chunga hin hiti hin suse ibol lou diu ahin. Angol mong mong te chu ihiuvin, kiche ahin. Hiche lai tah jeh a hi tunia jong koimacha beh in a toh ding theilouva, i-el tol man uva, ithanop man uva tao ihipouvin. Hiche tobang nam mite ho chu Pathen a akingailouva, Pathen a aumlou le, vannoiya achi kisim theilou ding chu. Ikihouna ho hi mihem lou bu a hilou pi chu, ka insung mite ho. Hijeh a chu hitobang ho hi ingaito sao jep phat le polalna a kidim ahi. Hoitah in ngaito toh chet leu chun, vannoi leiset mihem lungthim ngaito dinga evangelist nu hi ama tobanga leiset chunga mingol umlou ding. Langkhat a isei le, Jesu Christa lampanga dinga ikhut le ama kalval a miching umlou. Mi deimo cha cha, anu apa jong asopi aunau athei nomlou cha cha. Achat theilou, apao theilou, akhomu theilou. Achom khoma minset hajang ja ta thu. Ngaito tavang. Tahsa chihna khut dinga chu hitobang mingol hi iti dana leiset a peng ham ti dinga ngai. Ahivanga Jesu jong hitobang chu ana bol. Tunin insung mite ho, hiche laitah hi, tunia kikhom khom, ahung kalsong ka insung mite ho, mun choma online a napang ho, khonunga kona Jesu Christa tahsanna chena lhungpia dettah a jung kho ho, itahsan theina diu hi lhadah lou hela ipan diu pa hi seinom ahi. Hijeh chun solchah Paul in Corinth mite koma lekha athotna a chun, bung 2 langa chun, kahil u hiche vannoi leiset chih thu hi ahi he ati chu. Hiche vannoi leiset miching ho chihna hi nahethem hih uve. Ahe himhim pouve. Hechen uhen lang le loupina Pakai thingpel a khetbeh lou diu ahi ati bou chu la. Tunia jong ibola ilungdon diu ham? Hijeh chun solchah Paul khang a chun, solchah Paul chu houthu lama kitah tah pang ahin, Gamaliel khophang bula, akeng khopi mu a danthu simkhel beihel a, dingjang peh a, ikeng pumpi hilou, akeng khopi mu a ta dinga, chat lou lou hel a danthu simkhel lou pa, koimacha in anel theilou, Juda chonna chonna dinga akichat pen pau chu Jesu Christa lama dinga ahung kile phat na chun, ipi um ta, ahehset tau chu la. Miloupi ho koma ahenauva chun, hou lamkai hon, hichepa hin kakivaihopnau, kachondan ho suhlhahna dingin Pathen mi ahousa e ati chu la. Tunin jong ka insung mite ho leiset hi itobang ham ti hi kicheh cheh cheh jeng, isei ji tauvin. Atahsan lou hon thil khat asochan in akicheh cheh cheh tiu le, eihon jong thil khat asochan in akicheh cheh cheh tiu le, akicheh cheh cheh teni hi kidel, kidel, kidel jing. Tua hi leiset chung hi kitahsan louna phat hi chu. Ka insung hi kei a dinga training center, ka tute lah a aneopen pa bana, aneopen pa pao thei nailou. Achunga nu sikul kai thei panpan. Homework a nikhat na chu Salbro nga ho kai ahin. 1, 2, 3, 10 chan. A spelling toh, a number toh jih ding ahin ko jih vah talou. Ka toupeh a boy school che phat nai tai jih loi in ta kahil le. Na het hinam? 1, 2, 3, 10 chan jong chin pha lou lai nu chun ei tahsan lou hita chu. Hitabang lai tah chu ba hoilang Pathen ama a um lou le heta lou ding. Hijeh chun tuni in i tahsan u lhahdai louna dingin, tahsan thudol a hin neocha Bible ana sim kah le leu hitin, ana veu hitin. Daniel bung 3 a, Daniel bung 3 chang 16 a konin 18 chan hi ana sim u hitin. Chujou tah le Esther ana sim u hitin. Chujou kit tah le Genesis ana sim u hitin. Hilai kah chun ipi ipi imu uvam ana veu hitin. Shadrach bung 3 chang 16 ma hin sim paning katin. Shadrach le Meshach chule Abednego kiti hon lengpa chu adonbut uvin, Vo Nebuchadnezzar, hiche thudol a hi keihon nang kadonbut louva akhoh poi. Hitia hi neibol diuva ahile, keihon kahouvu, ka Pathen u chun, kichat umtah meilhum deu jeju sunga kona chu eihuhdoh diu ahinai. Vo lengpa, hiche Pathen chun nangma khut a konin eihuhdoh nauvinte. Hiche hin eihuhdoh hih beh jeng u jongle, kihetthem in lengpa, keihon nangma doisem thu ho kahoupeh lou diu, hiche sana milim natundoh jong hi chibai kaboh lou diu ahi, atiuve. Abanin Esther lekhabu bung 4-na, chang 13 in hin sim pan kit ing katin. Chuphat in Mordecai jong hin Esther adonbutna dingin thu alethot pai kit in, Juda mite hijat thina dinga hi nangma jeng jong lengpa leng inpi a chun hoidoh nange tin kigel dan. Ijeh inem itile hitobang phat sunga hi nangma naum thip beh dinga ahile, mun chom dang aning koi lah khat a kon Juda te kilhatdohna ding le huhdohna ding hung umdoh teitei ding ahinan. Ahi, nang le na inkote vang namanthah diu ahi. Chujongle hitobang phat khohpehna hi nangma lengmuna nahung pankhah kit lou kon ija ahet ding ham, ati. Pathen in isimdoh ho Bible chang avelin phattheiboh peh u hen lang. Aban kit in Genesis hin sim ing katin, chomcha hin seiu tin, taokhomna ana nei u hitin. Genesis 32, chang 11, 12 a. Katao ahi, ka upa banthaha na Esau thaneina konin neihuhdoh teitei in, ajeh chu ama kakicha behseh jeng tai. Achuti loule hungin tin eitha gam dingu. Anu le achate khen louva atha gam jeng ding ahi. Ahinlah nangman nang dingin aphat phatnan bolpeh nange, nachilhahte jong twikhanglen panga tijat hung phan tin tam behseh jenga kisim jou lou ding ahi tin asei e, ati. Hicheho jouse isimdoh nau hi ipi bola isim ngai dem, chulai a chu ipi imu uvem? Ahile, anunung pena Jacob chungchang thudol isim u ahi. Jacob hi itobang ham ti iheuvin, kicheh tah a sei dingin. Bechim leng khat a, a upa upat kichohpa chu ahi. Apa Isaac koma, a upa phatthei lamangpa chu ahi. Apa in a kona jama kum 20 Laban koma jampa chu ahi. Ahile, ahung le hung jeng a jong chun, Laban in ahin nungdel a chun, ahin phahpa kona chun, Laban chu amangin, Pathen in ahoupin, Jacob kom nalhun tengle, thuse henlang thupha jongle ima sei hih in. Hiche Pathen chun, na Pathen chun hitin eihoupi ti Jacob koma aseiyin ahi. Ahivangin phat chomcha khat jouvin ipi bola hitia hitau ahidem? Tunin itahsan nau hoideuhin ivetchil u angai e ti kaseidoh nomin ahi. Insung miho, thu poimo tah in kagelin. Ajeh chu Pathen aw ijah keu vang nganse ding hitalou. Eiho a kitahna um hinam umlou ham ti hi iseidoh nom jo tauvin. Achuti louva ahile thil khat asohchan a hi ilhah lhah diu ahitan. Tunin isopi pauvin ahin sei chu kagel a ahile, kei a dingin jong na kasan, koi a dingin jong na kasan. Hamma pauma hon kachi kanam adou hi vangle, asei hi vangle, adou nom nante. Ahin ka insung mite ho, ma dinga lom le polal dinga lom ta hijongle, kasopiten eiseiset loule koin eiseiset diham tin kilah leuhen, hung ol intin. Kachate kamouten eiseiset loule koin eiseiset diham tin kilah u hite. Jesu Christa ama jeng tah jong chu a inkoten atahsan lou ahibouvin. Tunia seijuite ho jeng jong chu chutobang ma a chan aum ahin. Tunia ingaito ahile insung uva hin, hijat a genthei ithoh sung uva jong hin, koimacha hi chilai muna hi phanom lou, chenom lou um dingin kagingcha pon. Tuna anel kalna se ho jong hi akingaito jiuva ahile, che la kiche thei tapon, hithei hen lang amaho khu phatchom daule, tin kalan. Hijeh chun katha anom cheh cheh jon. Hijeh chun insung mite ho, lhadah lou hela pan ilah jing diu ahi ti hi. Ajeh chu atahtah lou hi kidem thei lou ahi. Khosung chenna jol a, khosunga gahet thei dinga amimo pentah ho khu koiman dem lou. Hijeh hin dem theina muna Pathen in ama eihousah ahi. Kakipana la chungnung pen khat chu ahitan ahi. Tunin insung mite ho, Pakai Pathen in a upa a kona ajam a jong chun, Bethel muna chun akihoupi in, nache nachana kalhonpi ding nahi ati. Tunin jong eiho jong vel tampi Pathen in anunnom nahiuve, mi hampha nahiuve eiti jing tauve. Ajo khat le ana lunglhah da kit get u hite ti hi kiche tah a Bible chang ho a kona iga lahdoh nom u ahin. Tunin insung mite ho, Mordecai chu Jacob banga hi Pathen in ahoupi hilou ahi. Jacob banga houpi hi naisai lou ahi. Ahivanga Pathen chun itin ti jongle, hiche Haman khut thalhauna kaum ding sanga hin eihuhdoh tei nante, atahsanna phuchet akimun ahi. Hijeh chun lengnu jong chu akisonpi pon, aga thuthon in, lengnu, tunia hitobang phat laitah hi leng inpi sunga um jeng jongle chun, khonunga ito nabah ding akihepoi. Hichea naum thip be jeng ahile, aning koila khat touva konin Juda te huhdoh ding hung um nante. Ahijeh vangin chuche ni teng chule nangma le na insung hoi ponte ati ahi. Tunin jong ka insung mite ho, eiho kiseisetna ho hi thil dang jeh ahipon kana sei jitan. I insung uva loi tum sem kilang khin kibung khen ibol ho jouse hin ima don don a ikihousah thu ahibouvin. Hiche chu atah hilou ahi. Semthu pa jeh ahibouvin. Atah pa chu Jesu inei pau. Tunia hiche laiya eihoupi pau. Hiche laiya Jacob taona phattheiboh pa. Jacob nache chena kalhonpi ding ahi ti pa hi. Tunia hiva eihoupi pau jong hi ahibouvin ahi. Ajeh chu Pakai a dingin kum le lha aumpon. Nikho jong aum chompon. Tarik khat tarik ni kisim lou ahibouve, Pathen chu Pathen ahi. Alim jong um theilou. Ale jong um theilou, Pathen. Eihon nikho ikisem thu uva, hapta lha ikisem thu jeh uvin, kum le lha isei jeh uvin, hiche jeh a chu kum sot isah u ahin. Pathen a dinga kum le lha kisim lou. Pathen in semtil in, van le leiset ahin sem e kitin. Abanin nikho ahung kisim touvin. Ani sagi nin acholdo e tin, ahivang ni 30 alhin in lha alhing tai ati deh tapon. Ahivangin hiche target chu ipi ham itile, khonunga ama hung kigot kitna dinga, Israel te cheto theina dinga, ama ana jabol theina diuva, cholngah ni Pakai ama hina jongle, ama a cholngah theina diuva chun nikho chu hin nit uhen lang. Hiche nikho a kona chun kei kache tengle Jesu Christan ama tah in thulhun tah, Cholngah ni Pakai kahitai ati chu. Danthu ana pe kit in, danthu chu ipi jeh ham, thil dang jeh hilou. Mihem in achonset ahetdoh theina dinga danthu ape ahipouvin. Danthu chun mi sudam naisai lou. Danthu chun mi huhhing naisai lou ahi. Tunin ka insung mite ho, hiche ho jouse hi Pathen in ana peh pa chu phat bih khat na dingin, nikho a choldona ana sempeh, ni sagi ni ana nitsah ho, Sabbath ni ana koipeh ho jouse chu, Jesu Christa ama hung phat in, ama um ho jouse a dingin, ama cholngah ni Pakai ahitan. Nikho tamtah jouse mi khat touvin, atin solchah Paul in thulhung tha aseitan. Mi khat touvin, nikho hi atumin, nikho khat hi agel thupi atin, nikho jouse hi abona kibang. Pakai Pathen in ama sem, thakhat cheh a asem ahitabouvin. Tunin, hiche chu Pakai Jesun leiset adalhah ding konin, Matthew bung 28 na, chang 20 lang chu veleu chun, keiman vannoi leiset kichai ni geiyin kaumpi jing nauve atitan. Vannoi leiset kichai kah a dinga ama jong eiho lah a um veve ahitan. Atumbeh a nikho a gache a, huhhingna ga um thei talou. Jesu Christa a hing ho dinga huhhingna um ahibouvin. Jesu Christa a neilou ho dinga chun huhhingna um theilou. Hijeh chun tunin ka insung mite ho, Bible in simdoh nauva chun Daniel loite ho, Shadrach, Meshach, Abednego ho jong chu Jacob banga chun Pathen in akihoupi pouvin ahi. Amahon tahsanna kona Pathen in eihuhdoh nauvinte lengpa, nangma thilbol theina, nangma sem meikong lah a kona chun eihuhdoh nauvinte. Ijemtin eihuhdoh hih beu jongle, nangma doi lim sem ma-anga kabohkhup lou diu. Kicheh tah a pan ala jiuvin, ipi abol vanguvin meihat tin atiuvin, akon ngaisanga sajo in, Daniel loite ho gona dinga chun atiphauvin, agale lut uvin amaho asamjang u jong mei in akathei pon ahi. Tunin van le leiset hin semdoh a sunga thil um jouse, mihem ahin ipi in isal hatah, abona sempa chu Pathen ahijeh in, mei sempa jong Pathen ahijeh in, meilhum sunga Shadrach, Meshach, Abednego ho chu asamjang u jong akatapon. Ajeh chu ipi jeh ahidem? Mei sempa toh chun aumkhom phat uvin, mei in amaho chunga tha aneipon ahi. Patmos twikol a umpa jong chu thaova John chu akan u ahin, akang nau chu phul chul chul in akisemin, a video ahin. Ahijeh vangin thao soulep lup jong chu John chu Pathen toh aumkhom phat in thao chun alona jeh athei tapon. Hiche phat a chun Patmos twikol a kikoi henlang, nelou chalou in kidonda henlang le, ganhing hon that gam tante tin, ganhing ho neh dinga Patmos twikol a thahdoh le, vaikhonung chana van loupina le leiset hoina le loupina, Pakai thahat thilbol theina ho jouse ama koma seidoh am tah jeh in Pathen in athu phattheiboh hen. Tunin jong ka insung mite ho, lunglhah ding hilou ahi. Ajeh chu Hebrai bung 4 langa chun ipi kisei am? Pathen thu chu hemto chemjam sanga hemjo tin, eiho nam mite a dingin vang Pathen thu chu hemto chemjam jong ti hih uvin, nanglhep sanga hemmo in ijang u. Koimacha be in, beri jang khat jong asat tansah jou pon, khaini bom khat jong asat kehsah jou pon. Kani lei dong chet chun ho kholoi lha lut leu chun abul gei gei a kiet mui de. Ahijeh vangin Kuki society sunga kani jang khat jong avat tan jou lou ahi Pathen thu. Hiche hetna le insung u boina hi hahsa be lou ahi. Tunin pona na um in ahi. Lainat um hilou am ka insung mite ho? Jesu Christa amatah in van le leiset le sunga thil jouse sempa, nisa lha tha sempa, ahsi jouse jong abona melchih sohpa, jan lai jong sun lai jong aboncha keiya thil hesohpa chu nang le kei ngailutna jeh ahi. Hiche vannoi leiset tunia eiho necktie ikihol le bon, ahilouleh coat suit ibol le bon, vut bol la kitou nom lou pa, van mi janel in, van laltouna touva, asun ajan umlouva, atheng, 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 atia vahchoi chim joulou pa chu, nang le kei ngailutna jeh a leiset a hung ahilou ham ka insung mite ho? Tunia hicheho jouse chu Pathen thu iti lou ham? Iti le, eihuhhing pau, eingailu pau, eichodoh pau lim le mel insung uva lang theilou ahidem? Tunin hoitah in ga ngaito pha kit u hitin. Tunin ingaito diu ho hi, ingaito nom tapouvin, ingaito lou ding chacha hi ingaito gam tauvin. Ka ngaito le, tu lang lang a hin thil dang in jong ka gel tapon. Evangelist nu kidemna ho hi ka ven ahile, numei jong ahung kipan nan, ahivangin atamjo pasal ahi jeh in, adeichat ngam u hidem jong katin. Ijemtia lungthim hoimo a, Evangelist nu ana ve lal na mu jongle, mo jong anei tan, tu jong anei tan. I insung bon kiboipi jou talouva, mi insung hi bang lom lom a iboipi u hi. Aha behseh. Hijeh chun Pakai in nang ipi napeh am? Nikho khat sunga Pathen phatna imu ho hi, sum in cho ding go mong mong leu hen kicho jou lou hi insung mite ho. An nelou hel a hin, mihem hi ni 30 ni 40 ahing thei in. Tui ima ne in don in. Tui jao louvin ni 7 kal koima hing thei pon. Hui jao louna minute 5 jong koima ahing jou pon ahi. Hiche ho sese chu nageldoh kha lou ham insung mite ho? Tunin ka insung mite ho, Pathen in hibanga thilpha eipeh ho hi, tua hi ken langkhat a seiyin, thum ding hi Pathen a koma kona hi thum ding hi kahet ji lou ahi. Ajeh chu thilpha eibolpeh ho kidang val, kidang val ahi. Thum ding umlou. Kachate amin mo jongle, kachate lhemvei a lupna luma kajen sang amaho mitmo le Pathen, aman eipeh hin aman hin kingaito nante kati le kajang khai. Til chun vang kana pun ajin. Jan hah khovah vah in kachate kana lunggim pin. Kagel gel le ngolhui tah khat chu ahi. Tunin insung mite ho, Pathen in aphatna eipui ho hi kisudongpi ding hilouvin, ama lam a um leu hen, aman hin ngaito nante. Jesu amatah in, Matthew bung 6:33 a chun, ama san, ama gam le achonphatna hol masauvin, chuteng tah chule nadei chengseu nakipe diu ahitai ti. Khat jong ahilou ahi, alunglhaina mi ho a dinga. Tunin ipi hijongle, hichea tahsan thudol a ilhadah louna diuva iga seidoh nom u chu thil dang hilouvin, Jacob in ipi bola chu, a upa koma kona ajamdoh kona chu ipi thu aja ham? Kapa hila phat anaitan, haitan vahtan tin kapa ahung thi tengle, kanaopa hi katha ding, Esau in. Hiche chu akichat hi chu. Ahivanga Pathen in kaumpi ati ti jeng, ajah jah jeng. Ahivanga athilbol khel jeh a chu, ajou asei jeh a chu kicha cha jeng. Tunia jong lungthima kichatna neiya, jan, jat chom choma doubt nei ho hi, eiho a atheng lou, akila theng lou, pengthah kahi ti vanga theng lou mai chu. Hichepa hin eisuh kichat u hi chu. Hiche aumlou teng tah chule kichat eiho a konin um tahih ve ta. Ajeh chu agilou pan sua eihen u ahi bouvin e. Hijeh chun hiche laiya iseinauva chun katao ahi, ka upa ban thahatna Esau thaneina a konin neihuhdoh teitei in. Pathen in thil chujat bon bolpeh ta, Laban nei le gou jouse ama hin sempeh ta, Laban chate ni jen jen toh, Laban chanu chate ho toh hung ta, ipi atile lampia Laban in ahin delphah kit dinga jong chu Pathen in houpi ta, Laban in, na Pathen in hiti neihoupi atia kicha thei ahidem? Tunin akigel lhahna chu Pathen in phatthei aboh tah vangin, Pathen angansena pa chu ama dingin alhinglel khat aume ti mudoh thei hi chu ka insung mite ho. Ahijeh vangin Pathen chun anungsun deh pon ahi. Mihem a chu kimlouva he ihi jeh uvin, kimlouva chu ilungthim u ikoi u hi mong nante. Hijongle lhadah lou helin, Mordecai in Israel Judah pumpi thagam ding ahi laiyin, Pathen in hitia hin bol in ti a-o in aseipeh ahi nai. Ahijeh vangin tahsan a dettah a kingap jeh in, Pathen in Judah pumpi ahuhdoh jouvin, aban kit in Shadrach, Meshach, Abednego hon Pathen in ahoupi jeng lou vangin, hiche lengpa thilsem milim doi kisem masanga chun, bokhup sangin ka Pathen in eihuhhing hijongle, hiche lai meilhum a konin eihuhdoh hijongle, keima hiche ma-ang hin bokhup ponge ati. Tunin jong ka insung mite ho, leiset kivaihomna le ipi kisei jongle, hicheho jouse hin lhanmol jong lhung jou lou ahi. Ithi jou nung le pungkai jan ham khat jou le, nikho jan ham khat jou le lhanmol kiphabep ahi. Leiset kivaihomna hin insunga khu eidalhah den ahibouvin ahi. Hijeh chun tunin lungneo lou ding. Meitei paon kisei le mei lungneo bajate. Tunin ka insung mite ho, lhadah lou ding ahi. Min ipi seida ding ham? Seithei chan a hin sei diu ahin. Demthei hi lai tau hi Pathen lunglhaina ahi ti hi kiche tai mu ahi. Tuna eiho kisei phat thu hilou. Jesu jong chu Beelzebul atiu. Solchah Paul jong chu kavai, kakilamkai nau kavai u, kakivaihopna ho asuse tai. Ama hi tha teitei ding ahi tin, tha ding agouvin. Ahile ibola nidanga chu atha lou ahi dem? Jesu thu hi lalut phat na tha got ahi. Tunin ka insung mite ho, hiche lai mun jong hi til chun imacha kisei lou ding ahi. Ahijeh vangin Pathen loupina hung kiphondoh phat na chu leiset hi thil dang hilou. Ephesi mite koma solchah Paul in lekha athotna chun, eiho tahsa le thisan toh kibon ahipouve. Van muna lhagao gilou engse ho toh, hiche vannoi muthim gamvaipo ho toh kidou ihiuve ti chu la. Tunia hiche leiset gamvaipo ho toh kidou joh ihi phat nauva chu, hiche gamvaipo ho chu lungthau hi chu me. Alung athah jeh uva chu hiche joh jou theina dinga chu, thutah a din ngaiyin, ngailutna nei ngaiyin, kitah ngaiyin, lhagao chemjam pan angaiyin insung mite ho. Tunin eiho imacha ibol thei pouvin. Pakai Pathen thilbol theina le Jesu Christa ngailutna vanga cha eisem naupa hi ikikoi tum uva le hiche hi koimacha leiset le sunga thil um jouse, van tham jo le jongle agilou pa jeng jong alona jeh theilou pa chu Pathen a um jing pa chu keiho a um ding ahi ti hi iga seidoh u hintin, tua taona khat ga nei u hitin, taona nei jou tau le. Pa Ngamlal in la nasa dingin nakigong intin, taona neina diuva, tuni chana tao jom thei koi u Pau Pathen thangvahna napeu hitin, eiho le eiho jouse jong taona ana kinei kom u hitin, Pathen in jona chana eipuihoina diuvin, Pathen henga ana kilhan utin jona inei theina diuvin. Chuna banjomin ajo langin sopipa, Pa Hegin in, pa title vang chu lhing jep hih lai jongle, tulai tah a del lai ahi jeh chun, mipa hung lhingdoh ding ahitan. Pa Hegin in a insunga dinga ngaichat khotah a nu a tam dinga ngaichatna nei chu ibol thei u ima aumpon. Jesu mina taona ina neipi diu hintin, hiche thuma dinga chun gamsunga tahsa lhagao a damna, tahsa jong tui hung sa in, go le dai a kitup pon beiseina ahanin, tahsa a jong dam theina, lhagao a jong dam theina inei uva, insunga damna dingin taona nanei u hitin, chuna keu hilouvin atum beh a dingin, Hegin in ahin sei u chun he u hitin, kipa thu nasei u hitin, insung uva eiho le eiho jong ibonchauvin nakitao khom u hitin, taokhomna ideidol cheh nanei u hitin, keima chaina hung pang tang kate. Lungsetna lamdang ngailou. Abang hi jing jing a, tuni chan a, kahou jing lai u kapau deitah mai ka Pathen, namin loupi kathangvah uve. Leiset mihem in, iti nia ipi kato uva iti phat le, ipi tabang kahi diu ham mon theilou. Pakai tuni in jong naphattheina tamtah toh neisukhom kit uvin, navahchoi la kasakhom theina lai uvin, kathanom man u le ka-eltol man u ahipon. Nangman neigelkhoh nau jouse hi, Pakai kalungthim cheh uva nangman nahin khum kit kit uva, nangma thu suhbulhitna hung kalsong khom a, hung taokhom kahiu toh lhonin, tu kiti nidan phat a kathumnau le kataona ho jouse, mihem hina kathum khel ho neingaidam un. Kathum lhil un, nalhagao neisuhbulhit un. Loupina le vahchoina kapa nangma nachan joh jing theina dingin, Pakai Jesu min kahung tao jouvin ahi. Tun, vahchoi la nangai u hite. Hello, hello. O Pakai, kei koi kahi a, hibanga nei ngailutna, nei lungset ham, ti la Pa Jeff in asah chu in sadoh inge kati. Hello, hello. vahchoi la ngaitah hin sahpiu Pa Ngamlal chunga kipa thu iga sei kit uvin. Second Corinth Bible chang khat sim u hitin, chujou tah le taona inei u le. Second Corinth bung 9, chang 12. Ga veu hite. 12 a. Ajeh chu hiche phatna ding bol, hiche phatna ding bol, lhacha le a panna vanga hi mithengte lhahsamna pulhinsah jeng gu hilouva, thangvahna tamtah a kona, konna lam jong letseh jenga ahitai. Chulaiya solchah Paul in aga seidoh nom u chu adang ahipon. Thil dang a kona hilouva, hiche lang phat bol, ahilouleh lhahsamna bulhinsah gu hilouva, thangvahna tamtah ati ahin. Tuni in eihon ibol itoh ho hi, hiche laiya thupeh ga mutsoh maimai hiding hilouvin, eiho jouse a dinga jong thilbol theina tamtah mudoh be theina dinga lhai ihiuve ti hi solchah Paul chungchang thudol a kona neocha iga ladoh kit u hi intin, hichena ding toh lhon a chun thil tampi sei talouvin, taona ana nei u hitin, taochaina hi Reverend Seiboi in hin nei intin, tuni phat chaina hung hintin, taona ding ahin. Hiti in chulai muna lhachate ho, aphat chenga lamkai a, la lamkai a pang ho ahin, chule mopohna jat chom chom nei i um uvin, hiche lai muna insung langa dammo veise taopi ho, evangelist teni ho ahiuvin. Adeh in hiche laiya in neipa hi kapahcha mama jeh in, ama jong tahsa damna anei a, amopohna ho hi tu sanga hoijo le phajo a, hatjo cheh a, a in nei theina dingin jong ama ding jong tumin taona nei leu hen ti hi kaga deisah in. Chun aban jomin igamsung u kivaihopna hi kitup keiya ahung che kit theina dingin, nam lamkai inei ho uva dingin, chihna le hetkhen theina Pathen in apehna dingin, taona ana neipeh kit u hitin, adeh in kho le venga cheng ihiuvin, haosa ho jong ana taopeh kit u hitin, Pathen in damna apeh uva, chihna le hetkhen theina toh Pathen thu toh kitoh a, khosung le vengsung vai ahom theina diuvin, anunung pen a dingin, lhagao mangthai ding ho ahung kile kit theina diuvin, Pathen in manchah pha ahin sem a, amaho jong hung kigel lhah uva, Pathen thu lama ahin gelkhohna diuvin, taokhomna ana nei u hitin, eima theidol cheh in, mipi hetna amen hin ti dingin, Reverend Seiboi in, hichu taokhum khan ahin nei tahen. Ka kipah uve Pakai, damna pha nang neipe uve. Tunin jong Pakai, nei thupeh teu subulhit thei a, ka program u dama chai thei a neikoi nang ka thangvah uve. Nangin Pakai nampi nahin vil ding phat na, lam chom chom a nei ngansi u ahin. Nei ngansena jouse va kitah tah le, na loupina le nei ngansena bang tah a, tangmol so thei cheh dinga, ka taonau nei sanpeh uva, jing nikho teng jong chulai sujom kit thei dinga, ka ma uva neipui diuva, thangvah toh ka Pakai, na Jesu mina ka tao ahi. Amen. Hello, chair ho chu, pate ho, nute ho, ti chu nakoi uvin lang, suging dau te, insung langa, nachate ho taona mang nalai uvin.